Dandan itingat ti aldaw idagsipnget itintiro adaga. Ket nagpaot ti sipnget agingga iti alas 3 iti malam. Idi dandanin alas 3 iti malam, impukkaw ni Yiswa iti napigsa at imek. Ile! Ile! Lama! Sabaktani! Kayat na nga saon, Diyos ko, apay-apay, abinaybay anak. Nangagda ito'y, asao ni Yiswa dagiti sumagmamano ngadda sadyay, ket kinunada. Denggen nyo kadi, ninsamot Ilyas te ayaban na. Ammo ni Yiswa nalpas aminen tapno matungpal ti kuna tinasantuan na surat. Kinunana, mawawak, ada sadyay ti may sabur na'y anapno iti suka. Nagtaray adagos ti may sakadakwada anangala iti supungha sana impasagupsep iti nalsem nga ara. Inkabil na iti murdong ti may saasanga ti hisupo ket ingaw at na iti ngiwat ni Yiswa ket kinunana. Gori kayo? Kitan tayo man? No may kit din Ilyas ang mangibabakin ko iti kayo? Kinunamot ti sabali. Paliiwan tayo nga rod. Amangan tao may ngagpaiso ni Ilyas amang isalakan kingkwana. Idi maramanan ni Yiswa ti suka, kinunana. Natungpalan. Apagdanon ti alas 3 iti malam, napigis ang nagudwa ti kurtina, anay bengbeng iti timplo, manipod nga to, ngagpababa. Kabayatan na, nagpukaw ni Yiswa iti napigsa, ket kinunana. Ama! Kadagita imam, iyawat ko ti spiritok. Apaman, anay sa una na ito'y, nauyusun ti anges na. Pagamuan, naging ginad iti napigsa, at naburak-burak dagiti batbato. Naglukat dagiti tantanem, ket napagungar dagiti ado anasantuan at tao. Rimwarda ka dagiti tantanem da, ket dagitoy, kalpasan ti panagungar ni Yiswa, napanday tinasantuan a siyudad, nakaimatangan ida dagiti tattao. Iti sangwanan iti kayo ang nakailansan ni Yiswa, adda idi nagtaktakder ti kapitan dagiti soldado, ket naimatangan na ti panagrigrigat ken panakatay ni Yiswa. Kinunana. Pudno gayam, nga anak ti Diyos deti a tao. Pudno, nga awan basol na. Ket nagdaydayaw iti Diyos. Iti sanunay nga dayo, adamot dagiti babae amang buybuya iti napasamak. Adda kadagitoy a babae, da Maria Magdalena, kini Salome, kini Maria nga ina dagiti ubing a Jose kini Santiago. Simurot dagitoy a babae kini Yiswa idi adda idi Galilea, ket nagsirbida kinkwana. Ado pa'y dagiti sabsabali a babae nga adda sadyay, ngagbuybuya ti kimuyog kini Yiswa, idi napan ijay Jerusalem. Nakita mo dagiti tattao ana pandagbuya tinapasamak ket nagawid da amang dandanog iti barukong da amang ipakita ti panagladingit da. Agsipud tal daw panaginana idi indawat dagiti agtuturay a Hudyo kini Pilato a matukkol dagiti saksaka dagiti nailansa ken maikat dagiti bagbagida manipod iti kayo. Dinawat da daytoy ta saanda kayat a mabati dagiti bangkay kadagiti kayo iti aldaw panaginana tanay isang sangayan dayta mapasungad nga aldaw. Napangarod dagiti soldado ket tinukkulda dagiti saksaka dagiti dua lalaki a kadua ni Yiswa anay lansa. Ngem ididimteng da ken ni Yiswa idi nakita daan na tayon sandan at tinukkol dagiti saksaka na. Dupay kasta induyok ti maysa kadagiti soldado ti gayang na iti bakrang ni Yiswa ket dagos a pimsuak ti dara ken danom. Dandanin sumipnget igidimteng ni Jose at taga Arimathea iti Judea. Isu nalinteg ken natakneng a tao ken paspasungaden na ti ay ti pagarian ti Dios. No paiso ket maysa kadagiti madaydayaw a kameng ti Sanhedrin. Saan ngay manamong itinkeddeng ken inaramid dagiti kakadwana may papan kini Yiswa. Agsipud ta oras sakbay ti panaginana idi,
Si tuturod ni Yiswa anapan kini Pilato tapno dawaton na ti bangkay ni Yiswa. Nagsiddaw ni Pilato, idi maamuan na anatay gayamon ni Yiswa. Impalubos ni Pilato, ngalaan ni Jose ti bangkay. Kimuyog ni Nicodemo kin ni Jose, anapan idi Gulgota, kastamot na iti babae, akimuyog kini Yiswa, idi manipod Galilea. Nangitugot ni Nicodemo, akinasao ni Yiswa iti agarop 30 kilos ana aramid iti mira ken aloe. Imbabada ti bangkay ni Yiswa manipod iti kayo. Idi na ibabadan, binungon ni Jose ti bangkay ni Yiswa iti linen alupot, ket inikkanda iti bangbanglo, kas ugali dagiti Hudyo, no itanumda dagiti minatayda. Ada may sahar din iti diso ang nakailansan ni Yiswa, ket sadyay inkabilda ti bangkay ni Yiswa iti baro atanam ana ikungkong iti bato ngagpay kuma kini Jose numatay. Kalpasan na nangitulid da iti dakkel a bato a pinangsirada iti tanem. Si matang idi da Maria Magdalena kini Maria nga ina ni Jose anak katugaw iti sangwanan ti tanem. Nakita da tinakaitanuman ni Yiswa. Kalpasan na nagawid da ket insagada da dagiti bangbanglo ken sapsapo ngagpay ti bangkay ket naginanada iti aldaw pa naginana kas sagudayon ti bilin. Kalpasan da itang aldaw apan nagsagana nakiuman ken Pilato dagiti papanguluan a papadi ken dagiti parisyo. Kinunada kini Pilato, "Apo, malagip mi. Ngedi si bibiyag pa'y daytang manangalilaw. Kinunana, ang mapagungar to iti may katlungal daw. Amangan, tamapantakawon dagiti at adalan na, tibangkay na, sa danto ibaga, kadagiti tattao. Ang napagungaran, Yiswa. Nukasta ti mapasamak, dakdakis to ti maudi, apan nangalilaw, numtim muna." Kinuna ni Pilato, "Mangala kayo, kadagiti gwardiya, ket pabantayan niyo anaimbag, titanong na." Iti kasta, pimanaw da, ket napanda siniraan anaimbag titanam, babaan ti panang markada iti bato, harikap na. Nangibati da kadagiti soldado, amang gwardiya iti tanam. Iti nakalabasan ti aldaw panaginana, gimmatang da Maria Magdalena, Salome, ken Maria nga ina ni Santiago, iti bangbanglo apang sapsapuda iti bangkay ni Yiswa. Iti umunang aldaw ti lawas, pinarbangon da tinapan, iti nakaitang naman ni Yiswa. Iti dalanda, kinunada iti maysa ken maysa. Siya sinungata, ti kasatayo mangikat ti bato iti tanong? Kabayatan na, pagamuan naging gined iti napigsa. Bimma ti may sanganghil ni Yaho, manipod langit. Ket tinulid na ti bato ana isiray ti tanem, sana nagtugawan. Makapurar akas lakimat, tilangana, ken nakapudpudaw ti pagananay na. Nagtigirger dagiti gwardiya, gapu iti butengda, ket nagbalin akas labangkay tilangada. Nadanunan dagiti babae ana itulid ken naikkaten ti bato anang siray ti ruangan ti tanem. Isut gapuna asimrek day ti tanem ngem saanda nasarakan ti bangkay ni Yiswa. Nagtakder da sadyay amasmas daawan gapu iti daytoy. Pagamuan nagparang iti sibay da ti dua a lalaki a makapurar iti lawag dagiti kausda. Iti napalalo a butengda nagdumog da ngem kinuna dagiti dua nga lalaki kadakwada. "Saan kayo nga agbuteng? Ammo asapsapulon nyo ni Yiswa anay lansay ti kayo. Awan dituyon, tanagbungaren, laglagipan nyo nga idi addapay lang iti Galilea. Impaganan kada kayo, amasapula maiyawat ti anak ti tao kadagiti managbasol. Mailansa iti kayo ngem agungar iti may katlungal daw.
Tapno mapanagnakan nyo, umayo kitaon ti lugar ang nagidaan na. Kalpasan na, ing kayo ipakamu adagos kadagiti adalan na alagungaron. Iso, umununan to ngamda kayo, amapan ijay Galilea. Makita yun to sadyay. Si Bubuteng ang nagtaray ni Maria Magdalena, anapan iti ayan ni Simon Pedro, kini Juan nga adalan, ket kinunana kadakwada. Inikat dati apo tayo, iti tanim na. Ngam saan may nga amo tinangi kabilan da, kingkuana. Bayat ang magmagna, da sa lumikin ni Maria nga ina ni Santiago si Bubuteng met iti napasamak, iti dalan da amapan mangipakammo kadagitad adalan ang nagungaran ni Yiswa. Pagamuan ta sinabat ken kinablawan ida ni Yiswa. Imasidagdakin kwa na ket inarakop da dagiti saksakana sada nagdaydayaw kinkwana. Kinuna ni Yiswa kadakwada. Di kay agbuteng, in kayo ibaga kadagiti kakabsat ko ang mapanday di Galilea ket makita dakto sadyay. Nagtaray anapan dagiti dua nga adalan ani Simon Pedro kini Juan iti tanem. Ngem naparpartak ti panagtaray ni Juan ngem ni Pedro. Ket inunaan na ni Pedro adimanon iti tanem. Simirip ni Juan iti tanem ket nakita na dagiti lupot alinen ngem saan asimrek. Simmaruno asimmangpet ni Simon Pedro ket naglayon asimrek iti tanem. Nakita na tilupot alinen anay aplag sadyay. Ken tilupot anay budbud iti ulo ni Yiswa. Ngem saan anay laok iti ayan tilupot alinen. Nudiket nalukot anay ilasin iti sabali adiso. Idin simrekmet ni Juan iti tanem. Nakita na tinapasamak ket namati. Kalpasan na nagawid dagiti dua nga adalan. Nagsubli ni Maria Magdalena iti abay ti tanem, ket nakatakder sadyay ngagsangsangit. Bayat iti panagsasaibek na, napanunot na tinagrukob a kimita iti uneg ti tanem, ket nakita na ti duang ang hilis, anak kakawos iti puraw. Agtugtugaw iti disso, anak kay kabilan iti bangkay ni Yiswa, ti maysa adday iti ulwanan, ket ti sabali adday iti sakaanan. Sinaludsod da. Babae, apay ngagsangsangit ka? Insungbat ni Maria. Impanaw da, ti apo. Ket saan ko nga amo tinagikabkabilan da, kingkuana. Timmalyaw ni Maria Magdalena, ket nakita na ni Yiswa ngagtaktakder sadyay. Ngem, di na nailasin. Sinaludsod ni Yiswa. Babae, apay, ngagsangsangit ka? Siya sino? Tisapsapulem. Impagarop ni Maria Magdalena nga iso ti hardinero, ket kinunana kinkwana. Apo, nusig ka tinagipanaw kingkuana ditoy. Pang-aasim tayo bagaman no nagikabilam ta inak alaan. Kinuna ni Yiswa. Maria. Simmangon ni Maria ket nabigbig na nga isugayam ni Yiswa ket naragsakan. Kinunana kini Yiswa. Rabuni! Kayat asauon ti Hebreo Rabuni ket maestro. Arakupon kuma ni Maria ngem linapdan ni Yiswa ket kinunana kinkwana. Dinak sagiden Maria, tadyak pa imuli, iti ayan ni amak. Ngem kay baga kadagiti kakabsat ko, ngumuliak, kini amak nga amayo, ken iti Diyos ko, a Diyos yumet. Napangarod impadamag ni Maria Magdalena, kadagiti dadalan na, uno kakabsat ni Yiswa, nakita na ni Kristo nga apo, ken imbaga na kadakwada dagiti insao ni Yiswa kinkwana. Kabayatan na, hindi nakapanawon dagiti babay manipod iti tanem, napan iti siyudad ti sumagmamano ka dagiti soldado ang nagbantay ti tanem,
ket impadamag da kada iti papangulo ng papadi ti amin ang napasamak. Nakiuman dagiti papangulo ng papadi kadagiti panglakayan dagiti Hudyo. Kalpasan ti panagtutulag da, inikanda dagiti soldado iti adu a kwarta sada binilin ida akun kunada. Ibagayo, kadagiti tattaw, nga napan, nagiti at adalan na iti rabii iti tanong. Kat tinakaw da, tibangkay na, bayat amat maturog kayo. Numaamuan na ito iti gobernador, da kamintong, ti mapan makisarita kinkwana, tapno awan, ti pakananan nyo. Well, insungbat, dagiti gwardya. Madadaan kami ngagtungpal. Iti kasta, inawat dagiti gwardya ti kwarta ket imbagada kadagiti tattao iti kas ti imbaga kadakwada dagiti papangulo na papadi ken dagiti panglakayon. Karabiian ti muna nga aldaw ti lawas, naguumong dagiti adalan iti uneg ti may sabalay. Imbalunod da ti ridaw gaputa mo buteng da kadagiti papanguluan dagiti Hudyo. Ngem pagamuan langen tanagparang amismo ni Yesua kadakwada. Kinunana kadakwada. Adda kuma ti kapya kada kayo. Napalalo ti buteng ken kidtot da ket impagarop da ngal alya ti nagparang kadakwada. Kapuna kinuna ni Yesua kadakwada. Apay, gagbutbuteng kayo? Apay, gagdudo kayo? Kitain nyo dagitim imak ken saksakak ket sagidenda tapno mapaneknekan nyo asya ka mismo. Tatimay sa nga espiritu awan lasag ken tulang na ngem adda kanyak kas makita yo. Sanda payla amamati gaputi si Dauda iti kasta sinaludsod ni Yesua kadakwada. Awan lati mabalin ang makanditoy inikanda iti tinuno nga ikan. Inawat na sa nakinnan iti matangda. Kalpasan na kinunana kadakwada. Dagitoy, dagitimbagak kada kayo, idiadak pailaang idi, iti dinnayo, amasapul amatungpal amin anay surat, may papan kanyak, iti lintag ni Moises, ken kadagiti sursuro, dagiti propita, ken kadagiti salmos. Linuktan na dagiti pampanunod da, tapno maawatan da, dagiti sursurat, ket kinunana kadakwada. Dayto iti naisurat, masapul, ngagsagaba ti Mesias, ken agayonar, ti may katlong aldaw. Itinagan na, may kaskasabanto kadagiti amin na nasasyon, manipod Jerusalem, ti damag, may papan iti panagbabawi, ken panakapakawan, dagiti basbasol. Da kayo ti personal, ang makasaksi kadagitoy abambanag. Ita, ibaon ko kada kayo, tinkari ni amak, san kayo nga rod, apungan panaw, iti siyudad ti Jerusalem, agingga, iti maawat yo, tinasantuan nga espiritu, naggapo sa dilangit. Ikidaitamot lang aldaw ti Domingo, magmagna dagiti dua ka dagiti adalan ni Yesua amapan iti may sa baryo amanagan imaos. Nasurok asa nga 10 may sa kilometro ti kadayuna manipod Jerusalem. Kabayatan ti panagsarsarita da iti dalan may papan ka dagiti mapaspasamak. Pagamuan langen ti masidag kadakwada ni Yesua ket nakikuyog kadakwada anagna. Nakita da, ngem kasla na kunlaapan dagiti matada, ket sanda na bigbig,
ngayson ni Yeswa. Kinunana kadakwada. Anya, ti pagsasaritaan nyo, bayat ang magmagna kayo? Nagsardeng da maladladingitan, ket kinuna ti maysa, nga adalan, ngagnagan Cleopas. Si kalaeng ti sangaili ti Jerusalem adi makaammo kadagiti napaspasamak sadyay, kadagiti napalpalabas nga aldaw. Sinaludsod ni Yeswa. Anya digita, ang napaspasamak, insungbat da kinkwana. Dagiti nararabi da, kini Yeswa taga Nazaret. May isa dahito nga tao propita ti Diyos. Iso, inyawat dagiti papanguluan na papadi, kanagturay tayo. Kat na ikadang nga matay, iti kayo. Hinamnamami, na iso ti mangoya-waya, kadagiti kumilit Israel. May katlungal daw, itaan, manipod pa nakapasamak na ito'y. Pinagsidaw da kami, sumagmamano kadagiti babay, akadwami. Sinapsapa da, tinapan iti tanam, ngamdi da kano nasarakan, tibangkay na, iti unag ti tanam. Nagsubli da, anang ipadpadamag, ang nagparangpay kadakwada, dagitang hilis, anang ibaga, asibibiyag kano, ni Yeswa. Napanmat, dagiti sumagmamano, kadagiti kakadwami, iti tanam, ket, napanagnaganda, apod no amin, dagiti kinuna, dagiti babae, nupay dida, nakita, ni Yeswa. Kinuna, ni Yeswa kadakwada. Sanyo kadi amawatan, sa dino ti ayan, ti pamatiyo, kadagiti sinaw dagiti propeta? San aya masapol asagabaan ni Yeswa, Amisias, dagitoy, sakbay, asumrek, iti Gloriana? Ket impalawag pay ni Yeswa kadakwada, dagiti bambanag may papankinkwana, kas masarakan, kadagiti amin asursurat, manipod kadagiti libro ni Moises, ken kadagiti sursurat, dagiti propeta ti Diyos. Idi makasidagdan iti pagturungan da nga ili, impadlaw ni Yeswa akasla adayupay ti lugar, apapanan na, ngem ingawid dagiti dua nga adalan. Kinunada, kinkwana. Makidagos ka na, kada kami, tasumiknguton. Nakidagos nga rod kadakwada. Idi sumango da iti panganan, innala ni Yeswa ti tinapay, binindisyonan na ket pinispisi na sana inted kadakwada. Iti kasta naluktan ti panagkita da ket nilasin da ang isugayam ni Yeswa. Ngem dagos ang nagpukaw iti matang da. Nasdaw dagiti dua nga adalan ket kinunada iti maysa ken maysa. Isumat lagayam nga kasla bumarbara ti riknata. Idi makisasao kadata iti dalan bayat nga ipalpalawag na ti kaipapanandag iti sursurat. Nagrubwat da adagos ket nagsubli da ijay Jerusalem. Nasarakan da dagiti 10 ket maysa nga apostoles ang nag-urnong sadyay agraman dagiti dadduma a kakadwada. Kinunada. Pudno ang nagungaran ti Apo. Impadamag mo't dagitoy dua nga adalan tinapasamak idaddada ang magmagna iti dalan. Agraman ti panakailasin da kini Kristo nga Apo idi pinispisi na ti tinapay. Dinagparang ni Yeswa kadagiti adalan na naira na ngawan idi ni Tomas ang maawagan singin. Impadamag nga rod dagiti dadduma nga adalan ang nakita da ni Yeswa. Kinuna ni Tomas kadakwada. Ngudyak makita, ken maari ka, tinagdalanan ti lansa kadagitim imana, ken masagid, ti sugat ti bakrang na, pudos, ajak tulat tamamati. Kalpasan ti maysa lawas, nag-uurnong manen dagiti adalan iti uneg ti balay. Adda idin ni Tomas kadakwada. Nupay nakabalunot ti ruangan simrek ni Yeswa iti uneg, ket nagtakder iti ayanda. Kinunana kadakwada. Adda kuma, talna kada kayo. Sana kinuna kini Tomas. Tomas, kitaem dagitim imak, ken arikapem ti bakrang ko. Pukawem ti dudwam, ket mamati ka. Kas ti pinanggep ni Tomas nga ramiden,
inarikap na tinagdalanan ti lansa kadagitim ima ni Yiswa ken sinagid na ti sugat ti bakrang na. Ket iti buteng ken kigtot na kinunana, "Hapok ken Diyos ko!" Kinuna ni Yiswa kinkuana, "Mamati ka kadiitan, gaputa nakita nak, nagasat dagiti mamati kanyak, nupay, dida makita." Kalpasan daytoy, nagparang manen ni Yiswa, kadagitad adalan na iti danaw ti Tiberias. Ada sadyay da Simon Pedro, ni Tomas, ni Natanael, ni Santiago, kini Juan, nga anak ni Sibidio, agraman duapay nga adalan ni Yiswa. Kinuna ni Pedro, kadagiti kadwana, "Innak agkalap." Kinunamot dagiti kakadwana, "Sumurot kami mat." Napanda ket limuganda iti bangka ngem pulos nga awan ikan anaalada iti nagpatnag. Dilumlumgaken ti init iti daya, nagtakder ni Yiswa iti igit tinanaw ngem saan anailasin dagiti adalan. Kinuna ni Yiswa kadakwada, "Gayem, ada kadi nakalapan yo?" Insungbat da, Awan nakalapan mi, uray may salaang nga ikan. Kinunana kadakwada, "Iwayat yo, tiket yo, iti makinkandawan ti bangka, ket adda makalapan yo." Inuayat da nga tiket, ket sandan ang may sangat tiket, gapu iti kaado, tinakalapan da nga ikan. Ni Juan nga adalan, kinunana kini Pedro, "Isu daytoy tapo tayo." Idinangag ni Simon Pedro nga tinangibilin nga agkalap da ket isu ni Kristo nga po, nagbado to nakaoksob idi ket timmapwak iti danom. Ngem nagbati dagiti dadduma nga adalan iti bilog. Amang isang sangat iti iket anapno kadagiti kan. Agsangagasot a metro laeng ti kadayuda iti sangat. Ngem idi na kasanglagdan, nakita da sadyay ti dumardarang abiggang ken ti matuntunong nga ikan ken sumagmamano tinapay. Kinuna ni Yiswa kadakwada, "Mangyeg kayo ditoy ti ikan ang nakalapan nyo." Napad ni Simon Pedro iti bangka, ket insangat na ti iket anapno iti dadakkel nga ikan. Sangagasot ket 50 ket 3 ti dagob damin. Nupay aduunay ti ikan, sana nabsang ti iket. Kinuna ni Yiswa kadakwada, "Umay kay dito yun, tamabikat kayo." Iti kasta, inala ni Yiswa ti tinapay ken ti ikan, sana inted kadagiti adalan na. Dayto iti may katlo o panagparang ni Yiswa kadagiti adalan na, kalpasan ti panakapagungar na. Kalpasan anamikat da, kinuna ni Yiswa kini Pedro, "Simon, ad-adda kadi ti panagayat mo kanyak ngem dagitoy?" Insungbat ni Pedro, "Wen apo, ammom ngay ayatun ka." Kinuna ni Yiswa kinkuana, "Aywanam dagiti urbon na karniro." "Ay ayatun nak kadi." Insungbat ni Pedro, "Wen apo, ammom ngay ayatun ka." Kinunamanen ni Yiswa kinkuana, "Aywanam dagiti karniro." "Simon, ay ayatun nak kadi." Nagliday ni Pedro gaputan na mitlon nga sinaludsod ni Yiswa kinkuana, noy ayatun na mutlaeng. Narod kinuna ni Simon, "Apo, ammom dagiti banbanag,
Ammummet, ngay ayatun ka. Kinuna ni Yesu akin kuana. Aywanam dagiti karniro, ibagakkin katipudno. Iti kabanbanwagam paylaeng, sika ti mangbarbarikas iti bagim, ket mapankay ti sadino man akayat mo papanan. Ngem intun lumakay kan, sa balinton ti mangbarikas kin ka, sana kanto ipan iti lugar, adi mo kayat apapanan. Iti panangisaon ni Yesu daytoy, impakam muna no kasatno ti panakatay ni Pedro, tapno madaydayaw ti Dios. Kalpasan na, kinunana, kini Simon, suruton na. Timmalyaw ni Pedro ket nakita na sumursurot ni Juan nga adalan ti dungdungon ni Iswa ang nagsadag kinkwa na idi iti daydi ang mangrabi iti Apo. Idi makasideg kadakwada kinuna ni Pedro kini Iswa. Apo, anyan tumot ti mapasamak iti daytoy a tao. Insungbat ni Iswa. No kayat ko ngagbiag iti panawon nga yay ko. Apay, amasiknan ka. Napan dagiti sangapulo ket maysa nga apostolis iti bantay ti Galilea. Ngaimbaga ni Iswa pagsasarakan da. Idi makita da ni Iswa nagdaydayaw da kinkuana, nupay nagdudwa ti sumagmamano kadakwada. Immasideg ni Iswa ket kinunana kadakwada. Inted kanyak ni Amak a Diyos, ti amin nga otoridad, iti langit ken ditoy daga, a kinayat na nga ipaawat kanyak. In kayo nga rod, ket mga ramid kayo, kadagitad adalan, manipod kadagitad tao, iti amin anas nasyon. Abaw ti saran nyo ida, itinagan ti Ama a Diyos ti langit, ken ti Anak, ken ti nasantuan, nga Espiritu. Isursuroyo kadakwada, atong palenda, dagiti so amin, abanbanag, ngimbilin ko kada kayo. Ket adtoy, adda kada kayo, apatinayon, aging gana, ti panungpalan, tulubong. Kasaksyan dagiti apostolis mutlang, ani Yesu Amisias, huno Kristo ti Diyos, ket pinagungar ti Diyos ti langit. Iti may katlungal daw akadanay ti tanem, iti biag nga awanen ti papatay. Sakbay ti iuli na sa dilangit babaen ti pannakabalin ti nasantuan nga Espiritu ti Diyos. Binilin na dagiti pinili na nga apostolis iti lasod ti patapulungal daw kalpasan ti papatay na. Namin ado adaras ang nagparang kadakwada iti naduma-duma awagas amang paneknek apudno nga isuket si bibiyag. Nakita da ni Iswa ket sinarita na kadakwada ti may papan iti pagarian ti Dios. Idi agurnong da imbilin ni Iswa kadakwada. San kayo apumampanaw dito'y Jerusalem, taurayin nyo tinkari ni Ama a Dios, kas imbagak kada kayo. Pudno ana mautisar ni Juan iti danom. Ngem kalpasan ti sumagmamanupay ngal daw, mabautisaran kayon to iti nasantuan ng Espiritu. Idi nagurnong dagiti apostoles, sinaludsod da kini Yesua. Apo, itanaya ti panangibangon mo manen ti pagarian ti Israel? Kinunana kadakwada. Saan ang maibatang kada kayo, iti panangam mo, kadagiti aldaw, wenno, kadagiti kimpo, ngayon talimeng ti Ama a Diyos, iti panakabalin na mutlaeng abugbukod. Ngem, umawat kayon to, iti panakabalin, intuno umay kada kayo, tinasantuan ng Espiritu, ket da kayon to, dagiti saksi, sa di Jerusalem, ken iti so amin a Hudya, ken Samaria, ken aging gana, iti pungto, ti daga. Dine sa una, dahil gito, abambanag, ni pangato, akit kitaan da, ket iso, inawat ti may nga ulep, ket dida nakitan. Ket idi madama paylaeng akit kitaan da, ti langit, bayat iti ngangato na, adtoy,
Dagiti dua a lalaki ang nagtakder iti dinnada ang nakakawus iti puraw ket kinunada. Lalaki at taga Galilea, apay nga taktakder kayo pailangan nga kumikita iti langit. Daytoy Yeswa anay pangato sa dilangit manipod kada kayo. Kastamo iso umayto akas iti panakakitayo nga ipapanna ijay langit. Idin, nagsublida sa di Jerusalem, manipod iti bantay a kaulibwan, nga sideg iti Jerusalem. Itan, agtugtugaw ni Yeswa, Amisiyas, iti makannawan ti Diyos akang akwan, iti nailangitan at runo, agingga, ang mapagbanag, ti Ama a Diyos, dagiti kabusor na, apagbatayan, dagiti saksakan na. Isukas pan nakabagi ti Diyos, ti langit kendaga, paiturayan datin kuana, dagiti anghel, kendagiti kinaturay, kendagiti pan nakabalin. Iti aldawen kebdeng ti Diyos ang ismo, iso, ibaon tumanen, niyaho nga Ama, tapno pagungaran na, dagiti naknatay, nga adda, kadagiti dantanen. Dagiti dakes, kendagiti naimbag. Ket, itidnan to, tigungguna, itunggal maysa, kasmayan nurot, kadagiti aramid na. Gloria, dayaw, kenbiyag, magnanayon, kadagiti so amin ano tulnog, iti pagayatan ti Diyos, ang manakabalin amin. Ngem, agnanayon, apan nakadadaag, kadagiti so amin ano sukir, ken managaramin, iti dakes. Ngem, daytoy Amisiyas Yeswa, idi daton na ti may sa daton, gapu kadagiti basbasol, nagtugaw, iti makannawan ti Diyos, sa dilangit. Ket manipod ita, agingga, iti masangwanan, iso, agururay, agingga, kadagiti kabusor na, maaramid da, apagbatayan, dagiti saksakan na. Tagapo, iti may salaan na daton, inaramid na, ngawan pagkurkurangan na, dagiti mapagsanto, ang maipaay, itagnanayon. Dagiti garod kimpo, ti kinakuneng, pinalabas ti Diyos ida. Ngem imbilin na ita, kadagiti so amin na tattao, kadagiti so amin iso, magbabawi da, kadagiti basbasol da, agsipod, taintuding, ti Diyos ti sangalubungan, ti may sangal daw, apanongkom nanto asililintag iti lubong, babaen, kinimisias Yeswa, at tinudingan na, apinanagnakan na, kadagiti so amin, nga pinagungar na, ititinga, dagiti natay. Saan ang namayamay, niyaho a Diyos, may papan, iti karina, nudikit iso, agur uray, asyanos, gapu kadagiti tattao na. Adi na kayat, ang mapukaw, iti uray siya sino kadakwada, nudikit, agturong da kumaamin, iti panagbabawi. Hallelujah! Amen.